Ibig sabihin doon, tagani mo si Diwod. Pila. Atong Friday. Gitagani mo si Diwod. Oo. Pila. 150. 150. Yeah. Si Tasha. Cheese. Jis. Si Ibon. 5. 5. Si Ibon. Si Janelle Pod 50. Si Janelle 50. Kay Binjinson 150. Kay Janelle 50, 200 na. Katasya 5. Ay, Jis Katasya. Kay Ibon Jis. Pila tanan. 210, 210. No. Gamay na dako. Gamay raman na. Ano naman? Tomorrow bitaw. Basta bitaw. Tunako kadulo doon sa minteryo. Magdula ka sa minteryo? Oo. Bali na kay kwarta ron, wala? Naa. Pila? 150 palit. Akong palit makagli ka apple.